Қазақ халқы салт дәстүрлерге бай ел. Біздің халқымыз өз ұрпағына ғасырдан ғасырға ұлт қасиетін, салт дәстүрмен, өнегені әдеп-ғұрыппен, үлгіні жон-жосықпен, ұлағатты ұл, ибанатты қыз өсірген. Халықтың атадан балаға көшіп дамып отырған тарихи әлеуметтік, мәдени тұрмыстық, кәсіптік, салт сана, мінез-құлық, тәлім-тәрбие және рухани іс-әрекетінің көрінісі дәстүр арқылы танылады. Салт дәстүр байлығы мәдениеттің байлығы. Қазақ халқының бір ерекшелігі қонақжайлылық. Қонақжайлылықпен байланысты салт дәстүрлер қазақта өте көп. Сонымен үй иелерінің міндеті қонақты қарсы алу және тамақтандыру. Келген қонақтармен жөн сұрасқаннан кейін үй иесі қонағына ең жақсы тамақтарын беріп, риза етуге тырысады. Қазақ тағамдары әрқашан ет, қазы, шұжық және көптеген дәмді тағамдармен, сондай-ақ пайдалы сусындармен танымал болды. Ең алдымен қонақтарға сусын, қымыз, шұбат беріледі. Содан кейін шай ішіледі. Қазақ елінде кез келген уақытта қонағына мал сойып бермеген. Бірақ қонаққа деп әрқашан сыбаға сақтаған. Жазды күні қонаққа ең болмағанда марқа сойылса, қысты күні соғым етінен таратылған мүшелі табаққа риза болады. Қонақтарға сый-сипат көрсету күрделі рәсім. Әр тағам қонақтың жасына және жағдайына сәйкес келуі керек. Мысалы, бас табақ құрметті қонақтарға арналған басты тағам. Олардың құрамына бас, жамбас, омыртқа, қазы және қарта болуы керек. Сонымен қатар үстелге берілген кезде еті дұрыс кесу дәстүрі де бар. Қазақтың ертеде келе жатқан ұлттық дәстүрінің тағы бірі тамақтан кейін бата беріп ас қайыру. Сегодня мы в гостях у семьи Миндебаевых. Уважаемая Балхия Кунанбаевна, расскажите о своих традициях. Спасибо. Я хочу сегодня рассказать о семейных традициях, которые касаются национальной кухни. Для моей семьи одним из явств казахской национальной кухни являются баурсаки. Почему баурсаки? Потому что я считаю, что хлеб – это самое главное. Не зря ведь говорят «хлеб всему голова». Вообще, эта семейная традиция у меня еще идет из своего, наверное, домашнего очага, потому что мама у меня всегда пекла баурсаки. Я помню даже детство, просыпаемся и уже слышим вкус баурсаков. Ну и еще одно, что она нас к этому приучала, когда приезжала к нам в гости, вот я сколько помню, вот сколько она ко мне приезжала в гости, потому что мы жили в разных поселках, она постоянно приезжала с баурсаком. Я говорю: мама, ты зачем мне их привозишь? В принципе, я могу сама уже испечь, уже замужем. А она: нет, доча, я тебе их привожу с домашнего очага. Потому что вообще баурсак, баур, это вот в переводе из казахского языка, это вот что-то родное. Знаете, тяготение к объединению, родства, братства. Ну вот как-то вот, поэтому, наверное, не зря, я думаю, у казахов это национальное блюдо, потому что казахи всегда хотели, чтобы все жили в добре, в мире, в согласии. Ну, баурсаки готовятся из простого дрожжевого теста. Вообще раньше их жарили на сале, потому что вот бараний, говяжий жир вот на таком, и как-то было вкусно, но сейчас уже в современном, вот в наше время, я, конечно, не пользуюсь этими жирами, жарю только на подсолнечном масле. Дрожжевое тесто, масло подсолнечное, и вот жарится баурсаки. Попробуйте, Валентина Николаевна, пожалуйста, мои баурсаки. Спасибо. Ну и как-то, вы знаете, вот эта вот традиция, наверное, кушайте. Традиция такая, что я когда езжу к детям к своим на дни рождения, на празднества какие-то, я тоже еду со своими баурсаками, они смеются. Мы не будем печь, все равно мама приедет с баурсаками, ну так и получается. Но еще хочется сказать, что баурсаки, ну действительно, что это важно, да, почему? Потому что мы даже когда провожаем, у нас щащу, вы знаете, да, по великим праздникам мы всегда бросаем щащу над головами людей, да. Ну и обязательно в щащу у нас тоже есть баурсаки. Баурсаки, конечно, не кидаем, уже разносим, но постоянно баурсаки.
Провожаем невесту, мы обязательно тоже, значит, ложим барусаки, в дорбу ложим барусаки. Вообще для невесты, знаете, сейчас уже по-современному мы, конечно, барусаки я делаю в виде сердечка. Ну, сердечко это чтобы вот два сердца слились вместе, чтобы жили дружно и весело, как говорится. Вообще, когда к нам кто-то... Почему еще барусаки? Потому что, когда кто-то приходит в гости к тебе, мы никогда не спрашиваем, я лично тоже, ну и все казахи, мне кажется, зачем ты пришел, что ты пришел. Мы скорее ставим чайник, пожалуйста, проходите, и он обязательно должен попробовать хлеб. То есть мы говорим на усте, то есть это вот означает то, что все начинается с хлеба. Ну, вообще мне хочется что сказать, что семейные традиции, ну вот они должны передаваться из поколения в поколение. Ну почему они должны мы же и историю рассказываем из поколения в поколение, чтобы дети знали, откуда это получилось, почему. Я им всегда говорю, почему барусаки? Потому что мы все родственники, мы должны все объединиться, мы должны быть опорой друг другу, мы должны помогать друг другу. Ну и не обязательно. Вообще Казахстан это же республика такая, где живет много народностей. Мы постоянно говорим о том, что мы должны быть патриотами своей Родины, мы должны уважать все другие национальности. Поэтому, наверное, мы живем и в мире, и в согласии, у нас нет войн. Поэтому я считаю, что вот мы должны передавать это из поколения в поколение. Хлеб должен быть всегда на столе у каждого в доме. Всем хочется пожелать крепкого здоровья. Вам тоже, Валентина Николаевна. Спасибо, что вы сегодня посетили мой дом. Я очень рада этому. Мне очень приятно, что вот вы меня не забываете. Приходите ко мне в гости. Барусаки у меня всегда в любое время на столе. Я вас угощу. Спасибо вам большое. Спасибо большое, Балхия Кананбаевна, за ваш рассказ.